Nah, di sini kita akan membuat tutorial game tembak burung. Pertama kita buka aplikasi Macromedia, kemudian kita pilih file, terus new, lalu kita pilih flash document. Terus kita klik window, order panels, dan kita pilih scan. Nah, di sini kita tambahkan, kita ganti di sini intro, kemudian main. Setelah itu kita pilih 50. Kemudian kita pilih layer, lalu kita ganti menjadi background. Terus kita tambahkan. Nah, di sini kita ganti teks. Terus di sini kita ganti jadi loading. Kita pilih file, kemudian kita import, lalu pilih import to stake, kemudian kita pilih background yang kita inginkan. Terus pilih properties, lalu kita ubah ukurannya menjadi 550. Kemudian kita pilih di sini 400. Nah, di sini kita masukkan teks sedang loading. Kita kasih warna ya. Kemudian kita atur. Lalu kita pilih loading, kemudian rectangle. Kemudian select, lalu kita pilih frame 40. Kemudian insert keyframe. Terus kita pilih loading 1. Lalu create motion. Nah, ini kita tarik di sini. Terus ini kita taruh di sini. Kemudian kita pilih main. Nah, di sini kita ganti menjadi background. Kemudian kita tambahkan lagi karakter. Terus target. Terus random. Kemudian suara, kemudian label, selanjutnya action. Nah, di sini kita paste. Kemudian karakter kita copy, terus kita paste di sini, kemudian kita atur. Terserah kita mau taruh di mana ya.
kemudian pilih target, kita kopas juga ya, begitupun seterusnya sampai direction. Terus suara kita kopas, kita pilih properties, terus kita pilih kupu-kupu simbol, lalu label kita kopas juga. Sekarang kita atur, kemudian action. Nah, sekarang kita kopas sistemnya, terus kita tekan Ctrl Enter. Nah, ini dia hasilnya. Nah, inilah hasil game yang sudah kita buat. Sekian dan terima kasih.